Заеу тэ тиадыгеибзэ Догъан фэдэу дахэу къыӏоу бащэрэ плъэгъунэу щытэп, тхьауегъэпсэу есэӏо ащ паекӏэ. Сэ Къэбэртаем сыкъикӏыгъэти, тыгъуасэ сыкъызэгущыӏэм, къэбэртэябзэкӏэ сыкъэгущыӏагъ, ау о уабэзах, Адыгеим къыщежьэу ылъапсэ сыд пае къэбэртэябзэкӏэ укъэгущыӏэра аӏуишъы, сикъоджэгъухэмэ гукъанэ къысфашӏыгъэшъ, Ыджы сэ синыдэлъфыбзэкӏэ, абдзэхабзэкӏэ е адыгэ жабзэмкӏэ сыкъэгущыӏэнэу сыфай. Апэрэмкӏэ, Алати къыӏуагъэхэмэ анахьыбэмэ боу адесэгъаштэ, лъэшэу дэгъоу къыӏуагъ, ахэмэ ягугъу бэрэ къэсшӏыжьынэу сыфаеп. Ау хэхыгъэу, тхэпкъылъэм фэгъэхьыгъэу, бзэм изегъэужьын фэгъэхьыгъэу, Адыгабзэ фонд фэдэу зыгорэ зэхэщагъэу ащ ӏоф ышӏэ зыхъукӏэ, джащ нэмыкӏ темэ тимыӏэу джащ тепсэлъыхьанэу зыхъукӏэ, зэкӏэми къэпӏон фаехэр щыӏэх, ау зы унашъо къэтштагъэу тыблэкӏын фаеу къэсэлъытэ. Къыхэзгъэщы шӏоигъор тыгъуасэ тхэпкъылъэм осэшхо имыӏэу къэзыӏуагъэхэри къахэкӏыгъэх, къэгущыӏагъэхэмэ, ахэмэ яеплъыкӏи сэ зи сыпэрыорэп, ара? Тхэпкъылъэм осэшхо зэриӏэр, тхэпкъылъэр уаимышхоу зэрэщытыр зэкӏэми дэгъу дэдэу къаушыхьаты. Лъэшэу мэхьанэшхо иӏ тхэпкъылъэм, зэкӏэми афэмыдэу непэ фэдэу. Цӏыфхэр зэрэзэзыгъашӏэрэ пкъыгъохэр, интернет фэдэхэр лъэшэу зыщиужьыгъэ лъэхъаным къызыплъэкӏэрэ тхэпкъылъэ зимыӏэ лъэпкъхэмэ абзэ агъэпсэужьынэу Кӏуачӏи яӏэн ылъэкӏыщтэп, къарыуи яӏэн ылъэкӏыщтэп, амали яӏэн ылъэкӏыщтэп. Илъэсишъэ къыпэу, шъитӏу къыпэу, мин къыпэу цӏыфхэр рытхэхэу, реджэхэу зыщемыт лъэхъанэхэм унагъом ущыгущыӏэми уибзэ пӏузынэу щытыгъэп, пшӏокӏодынэу щытыгъэп. Ау непэ гъашӏэм хэмыхьагъэу щытмэ, щэн-щэфэным хэмыхьагъэу щытмэ, техникэ ӏофмэ ахэмыхьагъэу щытмэ, урымытхэу уремыджэу щытмэ, бзэр непэ пхъумэжьышъунэу щытыжьэпшъы, Джащ пае зэкӏэми ялыеу тхэпкъылъэм осэшхо иӏ. Ащ имызакъоу, тэщ фэдэу, цӏыф макӏэхэу, цӏыфыбэ жъугъэхэмэ къахэнагъэ лъэпкъхэмкӏэ укъызеплъыкӏэ, ащыгъу ащи осэшхо иӏэн фай, псынкӏэу укъеджэшъоу, псынкӏэу зэбгъэшӏэшъоу зы тхэпкъылъэ горэ уиӏэу щытмэ, ау узыхэт орыжъым укӏимылъашъоу зыкъэбгъэнэн плъэкӏынэу амал къыуитын ылъэкӏыщт. Ящэнэрэмкӏэ, тхэпкъылъэр афэдэу уаимэу щымытыгъэемэ, минрэ шъийрэ тӏокӏрэ тфырэ илъэсым къыщегъэжьагъэу Нэгумэ Шорэ мы тилъэпкъы зэтхэу слъэгъуагъэу ыӏоу кӏэхъопсэу къыӏощтыгъэп. Ежьым тхэпкъылъэ зэхигъэуцонэу фежьэщтыгъэп. Ащ ыуж минрэ шъийрэ шъэныкъорэ щырэ илъэсым Бырсэй Умар джа фэдэ къабзэу лъэпкъым ыбзэ урытхэшъу уреджэшъу хъун паекӏэ ыӏоу тхэпкъылъэ зэхигъэуцонэу, тхылъ зэхигъэуцонэу ытхынэу ыгу къэкӏыщтыгъэп. Джащ фэдэ къабзэу хэхэс адыгэхэмкӏи минрэ шъийрэ бгъучӏырэ блырэ илъэсым Хьаркъэт Ахьмэд Джавид Паша уцоу хьарап тхэпхъэм тешӏыхьагъэу адыгабзэм тхэпкъылъэ фызэхигъэуцонэу ежьэщтыгъэп. Ащ ыуж тыкъэкӏотэншъы минрэ шъихурэ пшӏырэ илъэсхэм Мэщ-Шъунапэкъо Юсыф Иззэт пашэр апэ зэритэу Цӏагъо Нурий игъусэжьэу Нэгъуцу Юсыф Сухьад ягъусэжьэу ахэмэ адыгабзэм урытхэн уреджэн фаеу тхэпкъылъэ зэхагъэуцонэу пылъыщтыгъэхэп. Ыкӏи мыкӏэ нахь тыкъэкӏотэншъы минрэ шъихурэ тӏокӏрэ щэкӏрэ илъэсхэм адэжь тыкъакӏомэ Пчыхьалӏыкъо Мухьамэд Алый, Блэнау Батэкъо Хьарун фэдэхэр джыри тилъэпкъ тхэпкъылъэ тиӏагъот, Тилъэпкъ адыгабзэкӏэ тхэхэу, реджэхэу хъугъагъот ыӏоу афэдэ ӏоф къырахьыжьэнэу щытыгъэп. Аужыпкъэрэу минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ илъэсхэм зэкӏэми зэлъашӏэрэ Кӏубэ Щэбан нахьыбэм апэрэу адыгабзэкӏэ тхакӏэ-еджакӏэ зэдгъэшӏэнэу амал къытэзытыгъэр ащ зэхигъэуцуагъэ тхэпкъылъэр арышъ, Кӏубэ Щэбан тхэпкъылъкӏэ теджэу щытыгъ. Мары Бэрзэдж Сэфэр къытхэсмэ, къытхэмысми тхьаегъэпсэу етӏо тшӏоигъу. Илъэс тӏокӏитӏу фэдиз къыпэу Бэрзэдж Сэфэррэ Едыдж Хьалыгъурэ зэгъусэхэу Кӏубэ Щабан иалфавиткӏэ тхыгъэу Хэгъэгу гупшыс зыфэпӏощтым фэдэ цӏэ иӏэу усэ тхылъ цӏыкӏу къыдагъэкӏыгъэу щытыгъ. Зыпарэкӏи тыфемыджагъэу щытми, латин тхэпкъылъэр тӏэкӏу зэрэтшӏэу щытым къыхэкӏкӏэ а тхылъ цӏыкӏур къатштишъы, ащкӏэ адыгабзэкӏэ тытхэнэу теджэнэу тыфещагъэ хъугъагъэ. Ыджы мары непэ, тхьаегъэпсэу, Алих Сантарэ къытхэсшъ, Ари тхэпкъылъэм ӏоф дешӏэ, бзэм ӏоф дешӏэ, тыгъуасэ ежьым къызэриӏуагъэу фэсымаджэу Узы къыхэхьагъэу мыхъущэу джащтэу узым къырефыжьэ къырефэкӏы. Шъыпкъэмкӏэ сэри бэдэдэу десэгъаштэ Алаатин къыӏуагъэм, Алихьсан ышӏэгъэ ӏофыр ӏоф цӏыкӏу-шъокӏоп. Шъыпкъэмкӏэ зэкӏэми тызэхэхьагъэкӏи ащ ышӏэгъэ ӏофыр тфэшӏэнэу щытэп. Гущыӏэ бэ бэкӏае щызэфихьасыгъ. Минишъэрэ минирэ зыфапӏорэр, гущыӏэ минишъэрэ минирэ итэу гущыӏалъэ егъашӏэм тэ тиӏагъэп ыкӏи джы тиӏэп. Афэдиз гущыӏэ интернетым илъэу, джы мы шӏэныгъэпсмэ арылъэу зэфихьасын ылъэкӏыгъ. Ащ изакъоми тхьауегъэпсэу епӏон фай. Ащти къыщымыуцоу хъурышӏэ псалъэхэм, шъо глагол зыфашъуӏорэ фиил тыркумэ зыфаӏорэ, хьарапмэ фиӏл зыфаӏорэ хъурышӏэ псалъэ сэ есӏуагъ, ежьым хъушэ еӏо шъхьакӏэ, хъурышӏэмэ нахь къэсэштэ гущыӏэм паекӏэ. Афэдэхэм, афэдэхэр зэхигъэкӏыхи, куп, купэу зэхигъэкӏыхи, ахэр зэрэзэтелъхэр, зэрэзэокӏырэ шӏыкӏэхэр дэхэкӏаеу ыгъэпсыгъэх, шӏэныгъэпсым ежьыр тегъэпсыхьагъэу щытыти. Сэ сшӏошъ мэхъу, бзэм дэгъоу хэзышӏыкӏырэ горэхэр дэлэжьэгъу фэхъухэмэ, Алихьсан ышӏэгъэ ӏофым нахь шӏугъэ, шӏугъэ нахьыби къыкӏэкӏонэу, къыпэкӏонэу сэгугъэ. Адыгэмэ тхэпкъылъэ бэкӏае къазэрахьагъ джырэ нэсэ. Илъэс миниплӏ, минитф горэкӏэ узэкӏэӏэбэжьэу щытмэ, непэ адыгэ унэгъо тамыгъэ зыфапӏоу зетхьэхэрэ тамыгъэхэр къагъэсэбэпзэ, адыгабзэкӏэ тхэхэу, еджэхэу щытыгъэу фагъэшъуашэ адыгэхэр зэгорэм. Етӏанэ сыдэущтэу хъугъэми аӏэкӏэзищы рымытхэжьыхэ хъугъэ. Ащ ыуж мары Луви тхэпкъылъэр зэрахьагъ, ащ ыуж алыдж тхэпкъылъэр, грек тхэпкъылъэр зэрахьагъ, ащ ыуж латиным техьагъэх, ащ ыуж хьэрып тхэпкъылъэм техьагъэх. Сыдми тхэпкъылъэм осэшхо зэриӏэр арын фае къызхэкӏыгъэр, тхэпкъылъэ ӏофыр ренэу адыгэмэ ямэфэ лэжьыгъо хэтэу къэгъогурыкӏуагъ. Ау джы ахэмэ ащыщ пари къэнэжьыгъэп шъошӏэба? Сыд фэдизэу дэгъугъэхэми, жъыгъэхэми, ӏоф дэгъу арыпшӏэн плъэкӏынэу щытыгъэхэ нахь мышӏэми, къэнэжьыгъэхэп, непэ щыӏэжьхэп, сыда зыпӏокӏэ, ахэмэ акӏыб къэрал кӏуачӏэ дэтэпти. Непэ Кириллым тешӏыхьагъэу ары тиӏэр. Сыд пае ти ыкӏыб къэрал кӏуачӏэ дэтти ары. Совет къэралыр ащ ыкӏыб дэмытыгъэемэ, тиреспубликэхэр, Адыгэ Республикэр, Къэбэртэе-Балъкъар Республикэр ащ ыкӏыб дэмытыгъэемэ, ахэри щымыӏэнкӏи хъущтгъагъэ. Непэ литературэ тиӏэмэ, непэ тхэпкъылъэ тиӏэмэ, тырытхэу тыреджэу тыщытмэ, ар къытэзытыгъэр къэрал кӏуачӏэр ары. Макӏэ нахь къимынэжьыгъэ нахь мышӏэми, къэрал плъышъоу, республикэу зэрэзэхэщагъэ зэрэхъугъэм къыхэкӏыкӏэ, ахэмэ якъарыу къыхэкӏыкӏэ непэ ахэр тиӏэхэшъы, ахэр зыгъэпсыгъэхэм, ахэр непэ къэзгъэсыгъэхэм, джыри зезгъэужьынэу пылъхэм зэкӏэми инэу шъхьащэ афэтшӏынэу къатефэ. Джащ фэдэ къабзэу зыцӏэ къесӏуагъэхэу, къесымыӏуагъэхэуи бэ ахэтыр, илъэс шъэ пчъагъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьэу щытмэ, адыгэ тхэпкъылъэ тиӏэн фай ыӏоу афэдэ гупшысэ къызыфэущыгъэу ащ ӏоф дэзышӏагъэхэм зэкӏэми ацӏи зыщыдгъэгъупшэн фаеп, ягъашӏи дэгъоу тыщыгъозэн фай, инэу инэу шъхьащэ афэтшӏын фай. Мары джыдэдэм Кӏыщокъо Алим зэрэфэтӏуагъэм фэдэу ахэми гущыӏэ гуапэ афэтӏон фаеу фэсэгъэшъуашэ. Ыджы Алаатин къызэриӏуагъэу тэ мы шӏэнӏуатэм къекӏолӏахэм афэдэ пшъэрылъ тиӏэп. Хэгъэгум, Адыгэ хэкужъым, Адыгейми, Къэбэртаеми ятхэпкъылъэ афызэдгъэзэфэнэу, тыӏязэжьынэу, зыгорэхэр хэтлъхьанэу, хэтхынэу. Афэдэ фитыныгъи тиӏэп, шӏэныгъи тиӏэп, кӏуачӏи тиӏэп, шъыпкъэм уфаемэ. Ау тэ тпэкӏэкӏыгъэмкӏэ къэдгъэунэфыгъэхэу мыхъоу къытшӏошӏыхэрэр, къинэу хэтэу къытшӏошӏыхэрэр къэтӏокъомэ, отэрыгум къитлъхьэу щытмэ, шӏэныгъэлэжьхэр апэ зэритыхэу, а тхэпкъылъэр зыгъэпсэу зезыхьэхэрэмэ, Адыгэ Республикэмрэ Къэбэртэе Республикэмрэ нахьэу, ахэмэ апашъхьэ афэдэхэр итлъхьэмэ, цӏыкӏу-цӏыкӏоу ащ ахэр агъэцэкӏэжьынкӏи мэхъу, ахэмэ яшӏапхъэ щыӏэмэ ашӏэжьынкӏи мэхъу. Тыркумкӏэ зыкъэзгъэзэншъы, Алаатин десэгъаштэ игугъу къэтшӏыжьрэп. Ебгъэджэнэу къепщэлӏэшъоу щытмэ зи ӏофэп. Цӏыфхэр бзэм фебгъэджэнхэу, хасэр арми, еджапӏэр арми, университетыр арми, зыщебгъэджэнхэу зы чӏыпӏэ горэм къепщэлӏэшъоу щытмэ, зи мыхъун щыӏэп, узфэе бзэмкӏэ узфэе тхэпкъылъэ ебгъэшӏэн плъэкӏыщт. Кириллри, китаибзэри, кореебзэри. Ау къепщэлӏэн умылъэкӏырэмэ, тащтэу уалъыӏэсыщта? Узэралъыӏэсынэу амалитӏу щыӏ. Зыр макъэкӏэ уалъыӏэсыщт, теплъэкӏэ уалъыӏэсыщт, телевидение, радио зыфэпӏощтым фэдэу, зыри зыгорэ афэптхыншъи апашъхьэ иплъхьащт. Орэпсэу адыгэхэр пӏоу сыд фэдэу Алатин къигъэлъагъомэ ащыщ тарэкӏи орэхъу зыгорэмкӏэ Орэпсэу адыгэр пӏоу зыпашъхьэ зиплъхьэрэм къуажэм дэс тянэжъми тятэжъми зилъэгъукӏэ Орэпсэу адыгэр зэрэтӏуагъэр къыгурыӏощт, ыгу къыдищэещт, адыгэ ӏофым къыфищэенкӏи мэхъу. Ахэмэ адыгабзэ тӏэкӏу аӏулъы зыхъурэм къакӏахъохэрэми адыгабзэр къаубытыныр нахь ӏэшӏэх мэхъу. Еджэгъэшхо горэм, баск еджэгъэшхо горэм зэриӏуагъэу, зы бзэр зыкӏэкӏодырэр рыгущыӏэхэрэр зэрэмакӏэр арэп, рыгущыӏэ зышӏэхэрэр зэрэрымыгущыӏэхэрэр ары еӏо. Тэ зышӏэхэрэр тыбзэ тырыгущыӏэжьэу щытмэ, адрэхэми зэрагъэшӏэншъы бзэр лӏэщтэп. Ау зышӏэхэрэр рымыгущыӏэмэ, рымытхэмэ, зэрамыхьэмэ, ащыгъум къыткӏахъохэрэмэ зыгорэ къагурыӏонэу щытэп, ашӏэнэу щытэп. Сыд пае шъумышӏагъэ пӏоу ахэр бгъэмысэнхэу щытэп, бгъэмысапхъэр тэры, бзэр дэгъоу зышӏэхэрэр ащ пӏон фае. Ыджы сэ щэкӏы нахьыбэрэ адыгабзэм фезгъэджагъэх Тыркум, Истамбул къыщырезгъажьи, Анкарами щезгъэджагъэх. Купиплӏ ахэтэу езгъэджагъэхэмэ зи адыгабзэ амышӏэу, зы гущыӏи адыгабзэ амышӏэу, е ятэжъ е янэжъ адыгэу, сэри адыгабзэкӏэ зыгорэ къэсӏошъоу сыхъу шӏоигъу сэгъэшӏэна аӏоу къэкӏуагъэхэу афэдэхэр ахэтхэу купиплӏ езгъэджагъ. Адрэхэр зэкӏэ тӏэкӏуи адыгабзэкӏэ гущыӏэшъухэу пӏорэ агурыӏоу щытыгъэхэти, ахэмэ тхакӏэ еджакӏэ язгъэшӏагъ. Ахэмэ тхакӏэ еджакӏэ язгъашӏэ зэхъуми, мыдрэ зымышӏахэхэрэмэ адыгэ макъэхэр, адыгэ къэӏуакӏэхэр ыкӏи адыгэ тхыкӏэр язгъэшӏэнэу ыуж сызехьи, къинэу зыхэтхэр, къагурымыӏорэ макъэхэр, къагурымыӏорэ тхыкӏэхэр, къагурымыӏорэ гущыӏэхэр къыхэкӏыгъэх. Ахэр зэфэсхьасыжьишъы, зэзгъэпшагъэх итӏанэ. Адыгеим итхэпкъылъэрэ Къэбэртаем итхэпкъылъэрэ зэзгъэпшагъэх. Тӏуми дагъоу, шъхьаф-шъхьафэу яӏэхэр, дэгъоу иӏэхэри къыхэзгъэщыгъэх. Зэфэдэу дагъоу яӏэхэри къыхэзгъэщыгъэх. Ахэр зэбгъэпшэн плъэкӏыщтых, ау къэзгъэлъэгъон слъэкӏыгъэп, мары мо шӏэныгъэпсым зыгурыӏуагъэти къэнагъ. Ау сэгугъэ мыр къыдагъэкӏыщтшъы, джа къыздагъэкӏырэм тхьапэмэ ахэри ащ къыхахьанэу къыхэдгъэхьанэу къычӏэкӏын. Сыдми, сэри къыхэзгъэщы шӏоигъуагъ, Алатин къыӏуагъэшъы десэгъаштэ, мы фэдэ ӏофхэмэ язэхэфын пае. Язэхэфын къодыем къыщымынэу, адыгабзэр егъэшӏокӏоным пае, нахьышӏум фэгъэкӏоным пае, непэрэ гъашӏэм къезэгъэу къыдиштэу тызфэныкъо гущыӏэхэр къыгъэхъуным пае, тхэкӏэ хабзэхэр нахь ӏэшӏэхы тфишӏыным пае, зымышӏэрэмэ ядгъэшӏэнэу ядгъэшӏэкӏэ шӏыкӏэхэр къытфигъотыным пае, кӏэкӏэу зыпӏомэ, пӏомэ, бзэр ригъэшӏокӏонэу, ыпэ ригъэшъынэу, бзэм ипроблемэхэмэ ренэу ӏоф адишӏэнэу ыкӏи ахэр зэшӏуихынхэу зы гупчэ горэ тиӏэн фай. Адыгабзэ институт пӏощтми, адыгабзэ фонд пӏощтми, типрезидентхэм яжьау кӏэтэу, Адыгеими Къэбэртэе-Балъкъарми типрезидентмэ яжьау кӏэтэу, цӏыф нэмыкӏхэри къыхахьэхэу, къулыкъу зымыӏыгъ цӏыфхэри, адыгабзэм рыгущыӏэхэрэри, рытхэхэрэр, рыпсэухэрэр, нэмыкӏ чылагъо цӏыфхэри къыхэхьанхэ алъэкӏэу, обществэ зыфэпӏорэм фэдэу, фонд пӏоми хъущт, институт пӏоми хъущт ыцӏэ, джа фэдэ цӏэ иӏэу, бзэм фэшъхьафрэ ӏоф имыӏэу зыгорэ зэхэтщэн фаеу къэсэлъытэ. Мы непэрэ зэӏукӏэм, мы непэрэ шӏэнӏуатэу екӏокӏырэм джа фэдэ зы унашъо къыштэшъумэ, типрезидентхэм апашъхьэ итлъхьанэу. Мыщ къекӏолӏагъэхэр Тыркум ятӏонэрэ адыгэбзэ шӏэнӏуатэм къыхэлэжьагъэхэм зэкӏэми къабгъэдэкӏэу тышъолъэӏу, шъо шъуижьау кӏэтэу, адыгабзэм фэшъхьафрэ ӏоф имыӏэу зы фонд е зы институт зэхэшъущэнэу, ащ кӏэщакӏо шъуфэхъунэу тӏозэ, зы джэпсалъэ афэдгъэхьымэ, анахь гъэшӏэгъонэу къыкӏэкӏуагъэу сэ сэркӏэ слъытэнэу щытыр ар ары. Сэ езгъэкӏыхьанэу сыфаеп, джащ дэжьым щысыухы шӏоигъу, Тхьэм джа фэдэ бзэ фонд горэ е бзэ институт горэ зэкӏэми адыгэ ӏофхэр зэшӏуихынэу ыпшъэ илъэу, афэдэ къэлэн иӏэу, джа фэдэ зыгорэ тиӏэу къэкӏорэ зэӏукӏэр ащ ар кӏэщакӏо фэхъузэ тызэхищэнэу джары къесӏуалӏэрэр. Тхьашъуегъэпсэу, шъопсэу шъутхьэщт. Тхьауегъэпсэу.